Alors, cette petite vidéo pour vous faire entendre, je ne sais pas si on l'entend, un bruit de machine à coudre derrière mon mur mitoyen, ou je ne sais pas, peut-être quelqu'un à l'étage supérieur, je pense. Euh, alors, c'est intéressant, c'est pour la première fois que j'entends ça. Et je note aussi que la semaine dernière, nous sommes aujourd'hui le 18 mai, dimanche 18 mai, c'est ça, 2025. Donc la semaine dernière, il y a quelqu'un de mon entourage proche euh, qui m'a demandé où était ma machine à coudre, qui voulait s'en servir, mais bon, elle est cassée, elle a été vandalisée, hein, enfin bon, je passe. Euh, et donc voilà, donc cette personne l'a fait réparer. Et à propos donc du bruit de machine, enfin de machine à coudre, voici un autre truc. Alors, ce petit réveil, il était totalement silencieux, totalement. C'était génial, je pouvais le tenir dans ma chambre. Et puis là, il y a ça fait quelques semaines maintenant que ça dure. Voilà, il fait un petit bruit qui peut rappeler aussi un bruit de machine à coudre. Enfin voilà, voilà. Bon, ben c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave. Je le sors la nuit. Et je vous fais profiter de mon balcon fleuri. Récemment, c'était un anniversaire très arrondi, euh, euh, donc pour ma part. Et alors, je me suis fait offrir des fleurs pour une somme considérable. Ouais. Voilà, voilà un peu de beauté. Regardez-moi ça.